Ngavana wa kaunti ya Masaku Mwandu Wavinya Ndeti nĩwaumya ũkany'o kwa ene nthĩ ala meũmantha mawĩa ĩũlũ wa kumya ĩvaki nĩ kana makwate mawĩa silikalĩnĩ ya kaunti ya Masaku. Aineena na maovisa ma ũiiti ĩsesonĩ ya kũmamanyĩthany'a na mĩao ya maũndũ ma ũiiti ovisinĩ kwake, ngavana nĩwataa onthe ala meũmantha wĩa matũmĩe nzĩa ila syaĩlĩte nĩ kana kũsiĩĩa maikavenwe ilovia syoo nĩ angangany'a. Voni Mũtĩsya nĩwatũmbanĩsya livoti ĩĩ. Akomanĩte na ene ianda na ataalamu makonetye maũndũ ma ũiiti kuma kona syĩ kĩvathũkany'o sya kaunti ya Masaku, Mwandu Wavinya Ndeti nĩwamakany'a ene nthĩ ala methĩĩtwe maitũmĩa nzĩa sya ĩtina kana kũnengane ĩvaki yĩla meũmantha mawĩa, kĩndũ kĩla waweta ta kyaũthongeletwe nĩ kwĩthĩwa ene nthĩ aingĩ mate na mawĩa, aiweta kana no nginya maatĩĩe nzĩa ila syalanĩtw'e. Wewe ukienda kupatiana, mimi sijasikia wameitisha pesa, lakini wewe ukipatiana ati pesa, udanganywe na watu huko nje. Mwambie watu wetu huko nje, mtu akidanganyana apatiane pesa, si ni shauri yake? Eh? Na hakuna pesa, hakuna kazi ya kununua Machakos. Number one, you're struggling. Ukitafuta pesa, si wewe ndio uko mwisho. Ukitafuta kazi, si uko mwisho. Alafu unaambiwa ulipe pesa ndio upatiwe kazi. I've told chairman and I want to thank you, chairman. Hiyo maneno mimi sitaki kusikia. And we agree. Mimi, wale walikuwa wanafanya hivyo tunawajua na tumeanza kuwafanya hivi. Tunaelewana? Because if you come to us for work, wewe umefika mwisho wa dunia. Ayongela kana ala methĩĩtwe maitwaĩĩsya kĩĩ masukumĩte maũndũ moo ene kwĩthĩwa me na ũtanu mwingĩ, na ve waĩlu nzĩa ila syalanĩtw'e nĩ silikalĩ ya kaunti ya Masaku syatĩĩwe kwĩthĩwa syĩ na umĩlu mwingĩ na ũthei na wĩananu kwĩ ene nthĩ onthe kana ala meũmantha mawĩa. Ndio nimeingia hapa, I'll be promoted, I'll be trained, I will be put in the right position that I should be. Can you imagine? I found a lawyer being a garbage collection supervisor. Speaking, is that right? Na unajua kuna wengi wamewekwa kwa zile kazi sio zao. I have made it very clear. The board is here, your minister is here. Kila mtu awekwe kwa ile kazi alisomea. I have heard the cries of many employees who have gone for up to 10 years without a promotion. Hakuna kitu inanikulaga kwa kichwa kama hiyo. Hata ule wa kufagia. Kama mko na unionist, yule mkubwa ni mimi. Because me, I want the best for you guys. Tunaelewana? I am your first defender and I have to defend you according to the law. Nikifanya kitu na nipange mahesabu, kitu inakuwa na stability. Ngavana ũũ nĩwaumya ĩngĩ ũkany'o kwĩ ateti ala methĩĩtwe maingĩanĩsya ene nthĩ na ene ianda kana athũkũmi mũvĩanĩ wa ũiiti. Eweta kana vai waĩlu ona ũmwe ene nthĩ makaendeea na ũtũla mĩao kana kũingĩanĩw'a na ateti ĩũlũ wa maũndũ makonetye ũiiti. Na nũkwĩthĩwa ta matambya maĩlu kũlũnga maweku kana mathĩna ala mekĩtwe nĩ silikalĩ mbĩtu ya silikalĩ ĩno ya kaunti ya Masaku. I came into a county, I found that I had no structures. Yes, it has taken me time to try and have structures, but I thank God now we are somewhere. At least we can work in a sober way, because without having the HR manuals, which are our constitution, then we are not able to move as a county. I found workers here that did not know whether they are going left or right. Some had stayed for more than 10 years without promotion. Others, since they joined from the council time, have never been promoted. And I found that very unfair. Mũtongoi TV, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya.